Tapi pantai digesek rabab bagulambek. Sananglah sanak ka di rumah. Tanjuang Alai jo Sulik Aia, singkarak manitiak di tangah-tangah. Bariak bana aia danau, takapik dek kayu batang baringin, usah dibaok ati nan galau, didanga lo rabab Mak Ipin. Citu bana lai molah kini. Oh, ampun baribu kali ampun, moo dimintak ka nan rami, moo dimintak oh ka nan basamo mai. Oh, atai si bungo atai dibawo ka koto marapak, lai barabab ambo tak pandai, antah lai ka sampai lai antah tidak, kaba urang nan dikabakan carano kok pacah di tangah. Bia di ati kabakalan. Maraok lai batin cando ka tanah mabagian. Jan diagiah doso badan diri mabagian. Oh, nan ka rimbo ari lah sanjo, nan ka balai ari lah siang, barabok iyo nan rupo iko, tapi di batin lai jan sampai sensang. Tarabuak badan mangko ka pai, di situ ati rusuah nan mangko ka karam. Bia dikato-kato badan tak abih, dek kareke pacah laluah-laluah juo. Ho, kancua juo. Oh, ka dibilang maso saisuak, ka dikabakan lai tantang lai ado urang. Oh, adolah urang bapak banamo Lengku Buyuang, kok urang rumah banamo Leh Upiak Tanjuang. Bapak banamo lai Candong Kubuyuang, mande banamo lai Upiak Tanjuang, batigo jo anak, ka lai ado sorang lai banamo Indra ka namonyo. Di tapi pantai bana iduik maso itu, di tapi lauik babagian. Di zaman lai antah barantah, baminyak balun, lai baoto balun, bamotor balun, bakureta api balun. Kama pai lai bajalan kaki, cuitu bana lai mulai kini, ka dibilang bakcando iduik lai Ngku Buyuang. Aduo jo Upiak Tanjuang, tigo jo Indra, maso itu tumbuah ka lauik, inyo lah ka lauik. Tumbuah baladang, inyo baladang, tumbuah baparak, inyo baparak, kok ka sawah lai inyo ka sawah, cuitu bana lai mulai kini. Maklum lai iduik nan ka bansek lai nan dak tangguang, kadang lai ado bareh lai kadang indak, itu bana lah nan nyo makan. Kadang ka rimbo, ka dalam utan mancari kayu babagian. Kok nak mancari makan, kok nak cari nan ka diminum, kadang lai pai ka rimbo, kadang lai mamanciang ka lauik, lai kadang pai baparak jo ka ladang. Cuma saketek anak nan banamo Indra ko yo lain pado nan lain babagian, di mano latak lainnyo candonyo anak. Tibo di maisi paruik, tibo di maisi lambuang babagian. Dek urang duo piriang, dek inyo tujuah piriang. Dek urang ampek piriang, inyo 10 piriang. Makan banyak nan dak tabado. Banyak lai makannyo lai dari rang gaeknyo babagian. Oh, kalau elok yo nan dak ka tabado, yo lai lah suko mambantu lai rang gaek, yo nan si Indra ko, kok bakato lai di bawah-bawah, sopan jo santun lai nyo pakai. Katuju bana dek rang sakuliliang, cuitu bana lai mulai kini, budi aluih lai basonyo rancak. Ho nan Indra ko. Bakeh nan tuo nyo lai sayang, bakeh samo gadang nyo lai nyo gauli. Okok nan ketek lai nyo sayangi mai.